الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нижеца щиб бицилеб бицизе, жакъасеб къуялъ нижеда ккола щибго жо тунечӀин абун Аллагьас нилъее рагӀулел гӀундул кьун гуронин абун. Ва гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасанги. ВагӀза-насихӀат гьабизе бейила цоги Россиялъул батӀа-батӀа регионазде ун, жакъасеб къуялъ Дагъистаналъе дида ккола гӀун батилин абун. Кинниги рагӀи кьун бугелъидал, дагьаб-макъаб жо нижецаги гьабизин. Машайихзабаз тӀохьдузда хъвалел байтаздасан ккола тӀоцебе нижее хадуб гьал къватӀире улел школьниказе лъикӀаб: «Букьухъе хьвадиялъ кьалде вачунайила, букьу-букьухъе нуж хадур къватӀире индал хьваданани, гьелъ нуж кьалде рачулила. Кьурулъан хьвадани, бох-качӀ бекула, гӀадамал гӀадин, гӀадамазул нухдасан рилълъинчӀого, цӀани гӀадинан магӀардасан хьвадизе лъугьанани, бох-квачӀ бекулила. ЧӀахӀиязул гӀакълу гӀадахъ бусанани, гӀарац щунин абун, хъулухъ щунин абун гьаглъичӀого, чӀахӀиязул гӀакълу гӀадахъ бусанани ва гьезие заманаялъ щвараб опыталдасан пайда бусанани, гӀантал пишабазе нухал къутӀула нужила, гӀантал гьагал пишабаса къутӀун ккарал рукӀунин», – абун. Гьел байтазда жаниб гӀараб жо буго рагӀулев чиясе, Аллагьас рагӀизе гӀундул кьурав чиясе. Нилъеда лъазе ккола материя чи гьавуларевлъи. Нужеда 11 соналъ школалда гӀемерисеб малъараб жо материя букӀище, химия, физика, цоги-цоги астрономия, кинабниги нужеда лъазе ккола, гьеб материя нужеца битӀун хӀалтӀизабизе. Гьеб битӀун кин хӀалтӀизабилеб абунани, инсан витӀун вилълъине кканани, гьесие кӀиго бер къварагӀула. Абизе бейила, щайила Аллагьас чи цо бералда вижичӀев. Гьеб цо бералда бугеб хӀайван вехьасда лъала доб канаб рахъалдехун жиб гьетӀун билълъулин абула дос. Амма кӀиябго бер бугеб хӀайван жиб битӀун билълъула. Инсан хӀайваналда нахъасан балагьанани, доб цуяб рахъалде цӀан ине бихьанани, гӀакълу бугев чиясда лъала доб цӀалеб рахъалъул канлъи бугеблъи, цуяб рахъалъул гьечӀеблъи. Нилъ Аллагьас ракьалде ритӀун вуго кӀиябго бер нилъеца хӀалтӀизабизе, гьеб ккола духовный жаниса рахъги ва гьединанго тӀасияб загьирияб материальный рахъги, гьеб кӀиябго. Гьелъ инсан материялъ гьавуларо, нужеда ккун батани, метерсейиса дипломги бусун, нужер хӀакимзаби рахъилин, цинги русу-жамагӀаталъе цӀар щвелин, районалъе кӀудулъи гьеб кидагоцин щоларо. Кида нужее гьеб щулеб? Нужеца гьеб нужее щвараб нигӀмат шукруялъе, гьеб нигӀматалъе шукруги абун, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул рагӀадалда гъуркь гьеб лъураб заманаялъ. Нужее гьеб хъулухъ щванани, нужеца щиб гьабилеб? Ришват гьарусила Аллагьасукьа хӀинкъуларел ругунани, зулмаби гьарила Аллагьасукьа хӀинкъуларел ругунани, къадара пиша гьабила Аллагьасукьа хӀинкъуларел ругунани, саяхълъи гьабила Аллагьасукьа хӀинкъуларел ругунани. Гьеб лъала хӀакъикъаталда жакъасеб къуя дуниялалъул элитаялде гьуркьуре лъугьараб заманаялъ дозул батӀа-батӀияб кванида цӀарал рукӀулин абула. Фуланаб квеналъул магӀна щибин нижеца цӀехана цуясда, доб квегун цадахъила досие саяхълъиялъе гӀадангийилан абуна. Нужеца халабе, гьев ккола хӀакъикъаталда тӀадегӀанаб хъулухъалда вугев чи. Гьединал жалазде нуж инчӀого рукӀине кканани, рес гьечӀо нужее кӀиабилеб бер, доб цуяб материальный бералдаса жиб рикӀкӀадги балагьулеб, хӀакъикъат жинца цӀикӀкӀун баянги гьабулеб. Аллагьас анбиял-русулал ритӀана ракьалде жодоца гьеб бер гӀадамазда лъун жодоца гьеб бихьи гьезие гьабизе. Гьелъ анбиял-русулал Аллагьас ракьалде ритӀичӀо меседил гъансалги русун, бриллиант жемчугалъул гъансалги русун, нилъеда рихьула киналго анбиял-русулал жал рукӀи ятимзаби. Жодоца авалалда цуяз вехьлъи гьабурал, жодоца авалалда захӀмалъи къварилъи баччарал, амма Аллагь жал ракьалде ритӀарал жавгьаралдаги тӀад жавгьарлъун, бриллиантаздаги тӀад бриллиантлъун, меседаздаги тӀад меседлъун. Валлагьи, неца абулеб жоялдасан кколаще, нижги школа лъугӀарал чи ру. Нижеда гьеб дипломалъ гьабулеб жо, цохӀо жо батана. Инсанасе нух бихьизаби, амма дов нухдасан чи мехтун улев вугунани, анаша бухӀун улев вугунани, досие щиб дов дипломат кьезе жо, досие щибго гьечӀо. Гьелъ инсанасе хӀакъикъияб эркенлъи ккола жив жиндир напсалъул асирлъуда лагълъун вукӀунгутӀи, жинца жиндир напсалъул асирлъудаса жив эркенави. Жив гьечӀого вукӀизе наркоманасул мисалалда бусада вегарав, амма тӀаде вахъизе бокьулев, амма кӀулев гьечӀев. Жив гьечӀого вукӀизе алкачасул мисалалда жив мехтун нухде гӀодове рехун вугев, жиндие лъикӀ вукӀизе бокьун вугев, амма кӀулев гьечӀев, сунца дов долде ккезавурав, чанги дол гӀадамал ратизе бегьула чӀехӀе-чӀехӀиял заведенияби лъугӀарал, батӀа-батӀиял дипломал ругел, чан ругел высшее образование бугел чи алкоголалъ хвезарурал, чан ругел высшее образование бугел чи анашаялъ хвезарурал, чан ругел высшее образование бугел чи жакъа СПИДалъ, проституциялда ругел, сунца жал напсалъул асирлъуда лагълъулъде ккелъ. ХӀакъикъияб эркенлъи ккола инсанасул рухӀияб рахъги цӀунун, квешлъиялда тӀад досда кверщел гьабизе кӀве, долъие бокьу-бокьухъе жив унгутӀи, жинда доб жиндир бакӀалда лъезе кке. Жакъасеб къуялъ нилъ ругел заман ккола гӀадамал космосалде рахарал, ядерный державаби ругел, амма нилъ гьелда нахъасан балагьидал, Евроньюсдалъ сунце рекъа кьуралдасан ккола миллиард чи вугила жакъасеб къуялъ вакъуца хулев. Нижецаго запись гьабуралдасан ккола Африкалда ракъун хун гӀодоре рехарал гӀадамал жодор къаркъала гӀучӀазде сверараб гӀемерал ракъиялъ. Жал рукӀигун цадахъ гьаб векалъ чанго самолетал ругел, чанго вертолетал ругел, чанго батӀа-батӀияв къуват бугел. Гьединанго нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ материялъул тӀугъян халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун букӀи. Жакъасеб къуялъ чӀвай-хъвай гӀадамазда гьоркьоб ракъунищ бугел, ракъарал нилъер умумузда гьоркьоб гьеб букӀанищ? Гьеб ккола нилъер маддияб рахъ, материалияб рахъ цӀикӀкӀи рухӀияб рахъалдаса. Нужеца халабе, нижго гӀараб КӀикӀуни русу бугониги, ЧӀикӀаб русу бугониги, нилъеца жакъа материалде тӀаде кьулебщинаб къуваталъухъги бале, духовный рахъалде кьулеб къуваталъухъги бале. 24 сагӀаталда жаниб 23 сагӀат нилъер гъурущ гъурущалда ула. Жеги-жуги лъималазда эмен вихьуларо къватӀиса эбеде чӀун, эбелалда аскӀор тун лъималги эбелалъул тарбиялде. Нужеца халабе, гъобщинаб къуват нилъеца материалдеги кьун, духовный рухӀияб рахъалъ гъодинан кьулеб дагьаб къуваталъ нилъеда кӀвелищ доб материалъул къуси нилъеца нахъчӀвазе? Гьеб кидагоцин кӀоларо. Гьелъ нецца абула, жакъасеб къуя диниял рукӀа, дуниябиял рукӀа хӀакимзабазе къварагӀанани Дагъистан нормализоваться гьабизе абухъе, гьез Дагъистаналда камураб рухӀияб къуват цӀикӀкӀизабизе ккола. ГьечӀунани, нилъеда лъала кӀалцӀуда лъурал хӀайваназул букӀулеб яшав, гьеб буго жакъа Дагъистаналда бугев халкъалъулги яшав. Щиб нилъе гӀолареб? Тортал руго, кьекьераб куни жо буго, жеги нилъер умумузда берда хъатӀичӀеб-хъатӀичӀебги бу нилъеда цебе, амма умумузулъ рукӀичӀе СПИДал руго. Умумузулъ рукӀичӀе цоги-цоги чурукал унтаби руго, умумузулъ букӀичӀеб чӀвай-хъвай буго, умумузулъ ккараб чӀвай-хъвайгицин букӀана бихьинаб къартӀ бугеб, жакъа нилъер гӀадинасеб хӀалихьатал къадараб букӀичӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, материялъул тӀугъян къуси нилъее къунабизе къварагӀанани, нилъеда нилъ щал абун лъазе кколелъ, нилъ щал. Нилъ ккола Аллагьасул лагъзал, ракьалде ритӀарал Аллагьас, Аллагьасул авамиразда нахърилълъун, Аллагьасе мутӀигӀлъун дуниял гӀуцӀизе. Аллагьасул авамиразеги нилъ мутӀигӀлъичӀуни, Аллагьасул нигӀматазе шукруги нилъеца гьабичӀунани, Аллагьас нилъее аманатлъун кьураб черх фасадги гьабунани, кин нилъеца гӀуцӀилеб дуниял? Гьеб жо цохӀо гӀицӀа мужаррадаб дипломалъ гӀуцӀилищ? Жакъа мисалалъе босани, дир школа лъугӀунин абун, я динияб заведение лъугӀунин абун, дие гьел щиб кьезе бугеб, долда рекъун дун хьвадулев гьечӀунани? Долъул нух дица тӀаса бищун гьечӀунани? Гьединанго долъ тӀалаб гьабулев дица долъие кьулев гьечӀунани? Гьелъ гьаб заман ккола кутакалдасан цӀодорго рукӀиз кколеб заман. Динияб цӀаруда гъуркьи гӀемерал аферистал ругел, гӀемерал къада-къадарал яшав пишаби гьарулел гӀадамал ругел, Дица абуларо, дунявияб цӀаруда гъоркь ругездаса дагьал вугин динияб цӀаруда гъоркь ругел хӀалихьатал чи абун. Валлагьи, дунявияб цӀаруда гъоркь цо ватани хӀалихьат, динияб цӀаруда гъоркь 10 вуго. Нуца хал гьабе чан ругел муташайихунал, чан ругел батӀа-батӀиял идеологияби, чан ругел батӀа-батӀиял, чан ругел батӀа-батӀиял. Кин нилъеца гӀадамал хвасар гьарилел? ГӀадамазе хӀакъикъат баян гьабун, чи кинав абураб заманиялъ берцинав инсанасул сурат долъие бахъун. Дарвиница гӀадин горилла бахъун гуро, вот это твой дедушка ин абун. Ламаркица гӀадин цинги варани бихьизабун гуро, тӀаф ракӀанцӀун лъугьана инсан абун. БатӀа-батӀиял идеологиябазда гьоркьов гӀадал гьавун гуро, инсан, ман гьува инсан. Нилъеца инсанасул сурат хӀакъикъияб гӀадамазе бахъун. Ва гьединанго тӀарикъаталъул машайихзабаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, херазул адаб-хӀурмат гӀолохъабаз гьабуни жакъа нилъеца гьабулареб. Цере нилъер умумузул заманаялъ гудекӀани вугев херав чияс росу рагӀалде лъимер битӀанани, тӀад амру ишги къан, дов лъимер нахъбуссулан, дов аманат тӀубан. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьулеб бу, домаха лъималазул букӀараб амана жакъа чӀехӀезул гьечӀеблъи. Херазул адаб-хӀурмат гӀолохъабаз гьабуни, гӀумруго ризкъиялда гьарзаяб баркат лъела, ще, херлъиялда ккедал досулги адаб гьабизе тӀамун Аллагьас. Ман хадама, худима, лъица хъулухъ гьабуниги гьесиеги хъулухъ гьабилин тӀухьдузда жанив хъвавухъе. Гьелъ кида букӀараб Дагъистаналда дом престарелых абун жо? Нужеда рагӀанищ, нилъер умумузул заманиялъ дом престарелыхилан рукъ букӀанин абураб? Гьеб жо нижеда кидагоцин рагӀараб букӀичӀо. Амма жакъа гьеб буго, ще, нилъеца тарбия нилъер гӀолеб гӀелалъе кьунгутӀиялъ. Лъималазе тарбия чӀахӀиязул бугунани, гъурщида хадув эменги лъугьун, дуре гьанире ран течӀого дол лъимал. ХӀабибасул нух ккурал муъминзаби рукӀина, гьел рукӀинила хӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нух ккурал гӀадамал. Нижее интерес букӀула. Милъищабазул рукӀун буго нижер рукъуб, кин дол милъищабаз эбелги эменги рекъун гьадал тӀанчӀи хьихьулел. Къасе сурдуялъги дол дозда аскӀор чӀела, рекерун ун чан бусун дозул кӀалиб лъела, гьадал милъищабаз жодор тӀанчӀи гӀадин гӀагицин нилъеца нилъер наслу хьихьулебанани, гьаб чуруклъи Дагъистаналда букӀулароан. Дица абуларо, дунявиязин абун, диниязги гьел хьихьуларо, ще, цӀар дин букӀани гӀолебищ, хӀакъикъаталда доб лъимада тӀаде кьезе кколеб кӀвар нилъеца кьолеб гьечӀунани. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Муру авладакум биссалат ва гьум абнау саб», нуца лъималазда амру гьабейила 7 сон бараб заманаялъ. Нилъер жакъа машгитал руго, 7 сон бараб лъимергин цадахъ эмен чан машгиталде вачӀун ватулев, рогьалил какда чан эмен ватулев, гьединаб нилъер загӀипияб тарбия-воспитание нилъер наслабазде рукӀиялъ, нилъеда цебе бугеб гьаб чӀахӀалъ нилъее пайда кьечӀо, кьезеги гьечӀо. Валлагьи, нилъ хвечӀого хутӀани 10 соналдаса нилъ балайила, жеги хвечӀого хутӀани 15 соналдаса нилъ балайила, нилъеда гьубу ине батизе буго къуйдаса къуйде, квешлъиялдеги, фитнаялдеги, кинавго чи шагьватал лаззатазда рекӀараб заманаялъ, наркоман дов анашаялъул кайф-кефалда рекӀарав гӀадинан, кин нилъ битӀараб нухалда рукӀулел? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуралдасан ккола, бищун гӀемер гӀадамал алжаналъуре лъугьинаруйла Аллагьасукьа хӀинкъиялъ. Кин нилъ Аллагьасукьа хӀинкъул? Аллагьасукьа хӀинкъани чӀехӀезул адаб букӀула. Аллагьасукьа хӀинкъарав чи кету чӀвазегицин хӀинкъула. Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс жинда тӀад Аллагьас лъураб аманатлъун кьураб хъизан досда лъала кин куцезе кколеб. Аллагьасукьа хӀинкъарав чи хӀарамалде уларо. Аллагьасукьа хӀинкъарав чи зулму гьабизе жив хӀинкъула. Аллагьасукьа хӀинкъарав чи рушбаталде аскӀове къаларо, ще. Аварагасул хӀадис букӀия, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ар-раши вал мурташи лагӀанагьумуллагь», бусарасеги кьурасеги нагӀанайин абун. Жакъа нилъеца бади-бадире лъугьун бахъула гъаб. Ришват кьун гурунани гӀумруго гьабизе кӀолареб куцалъ лъугьун руго гӀадамал, наркоманасда кколев гӀадин анашаялъул кеф гьечӀунани, тӀукӀа жоялъул лаззат жиндие дуниялалъул рукъу гьечӀебин абун. Ва ахир абун, нижехъе цо мурид вачӀидал дос абуна, жиндихъейила тӀарикъаталъул устарас ахирасеб кагъат кьунин абун тӀарикъаталъул. Неца досда абун гьеб ахирасеб кагъат гурин бугеб. Ахирасеб кагъат бугин дуе махӀшаралда тӀадеги вахъун, цо хӀатӀида тӀад 70 хӀетӀеги чӀун, гьеб цо хӀетӀе лъезе бакӀ щварав чиясда абулила СагӀид, талихӀ бугев тӀухьдузда хъвавухъе, МахӀшаралда тӀадеги вахъун, хӀинкъуца хулев мун вугеб заманалъ, кванараб рахъалдасан дур кьураб кагъат, гьеб буго дуе ахирасеб кагъат. Амма гьел кагътал, школа лъугӀун кьулеб диплом букӀа, тӀарикъаталъул устарас кьулеб кагътал рукӀа, киналго гьел ккола асбабал, нилъеца гьелде рекъон гӀамал гьабунани, нилъ доб кванараб рахъалдасан кагъат кьеялде рачулел гьабичӀунани, нилъее доб Аллагьас балагьлъунги, гьединанго никъмат Аллагьасул рахъалдасан бугеб гӀазаблъунги гьабулеб. Нуж обществоялде гьоркьорин. Гьанже нужер загьирлъизе буго жив-живасул жинди-жиндир тӀабигӀат. Инсанасул сурат буго инсанасул сураталда, маймалакил сурат буго маймалакил сураталда, царал сифат буго царал сифаталда. Жив-жив чиясул 11 соналъ школалда бахчараб сифат гьанже обществоялда гьоркьоб нужер загьирлъила. Гьебго жо мадраса лъугӀаразулги, дуниял бокьулев, кӀудулъи бокьулев, цебехъанлъи бокьулев, цӀар бокьулев, кинавго нижедасан аравги загьирлъула. Нужги гьебго жо. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб, Суратул Исраалда жаниб: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل», дуца абейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «كل يعمل على شاكلته», жив-жив чияс жинди-жинди шаклуялда рекъараб гьабулел гӀамал-тӀабигӀат. Нилъеца абула цо сихӀила убурав чи вихьанани, цер вугила довин абур. Ва гьединго нилъеца абула, жахӀда-хӀусуд бугев чи вихьанани, бацӀ вугила довин абула, хӀасад бугев ва гьечӀеб цогидабги. Ва гьелъ жакъа нилъ ругеб общество гьеб ккола расги лъикӀаб гуреб общество, 40 миллион чиясда СПИД бугеб, 2020 абилеб соналъ ВОЗ общество чӀезабураласан ккола 60 миллион, кӀиабилеб мировой войнаялъул 57 миллион чи Советский Союзалъул чӀвана, Гитлер тӀаде кӀанцӀун чӀваниги щиб батӀалъи бугеб, СПИДалдалъун гъураниги щиб батӀалъи бугеб, нилъерцин анаша, цоги-цоги батӀа-батӀиял жалаздалъун гъурулел хулел нилъер гӀадамал малъичӀого, гьуркьусан кӀанцӀун бачӀине бугеб ракги нилъеца кколеб батӀа-батӀиял химикатаздалъун. Ва жакъасеб къоялъ бугеб унти щибин абунани, ахир мисал гьабун, инсул мисал, рии инагӀан жо магӀарда хер бецулев вуго, хер бецулев вуго, хер бецулев вуго, рукъу бугеб гӀака жинда кӀучун тун, рукъу бугеб хӀайванал кӀучун тун, цинги хасалихъе вачӀулев вуго жо бокьуве балагьизе, кӀулев гьечӀо гъосда гъов муцӀа рагьизе, кӀулев гьечӀо жаниве балагьида гъов хун батулеб бу. Гьелъ гӀакълу бугел умумуз лъималазе тарбия кьела материалдаса, лъугьарав бихьинчи кидаго вакъуца хвечӀо, лъугьинчӀев бихьинчиясда эбел-инсуца тӀатӀи бахун абун гьесул бихьинчиги лъугьинчӀо. والحمد لله رب العالمين. Нилъеда лъазе ккола нилъеца общество гӀуцӀизе. ГьабсагӀат дидасго вучи Батир АхӀмад цевего нижеда лъалев, нижеца нужее киназего суал кьела, гьеб ккола 1000 сонаца цебе ал-Имам Гъазалияс хъвалеб жо, жакъа нилъ гъолде рачӀун гьечӀо. Имам Гъазалияс хъвадулев вуго чанги загьириял гӀелмаби ругила цо районалда 10 гӀалимчи ватизе бегьула динияв. ХӀакъикъаталда кӀиго вугунани хутӀаразе доб, цинги доласаги тӀадаб чанги жоги букӀун, мисал бачулев тухтер. Жакъа нилъер Дагъистаналда чӀужугӀадан хирург чаниги, АхӀмад? Дагьал ругоха. Буйнакскиялда руччабаз хасаб гьабулеб операция гьечӀо руччабаз. Гьеб дие бицана мунагьал чурав МухӀаммад Къасумица, Аллагь жинде хӀал алжамакьулъ батаги, нижее операция гьабурав чиги вукӀана, кутакалсан лъикӀав диналъул вациван имам вугев чи. Досда абуна дида, ГӀали-хӀажавила, жиндир яцалъул ясалъ операция жинца гьабула, чара щибила дов гьабичӀо ккараб мах. Лъица нилъ гьукъун вугев жакъа киниги ясал цӀализе улеб мах хирургаллъунги цӀалун, руччабазул хасаб хирургический комнатаги, хасаб операцияги гьабизе лъицаго гьукъун гьечӀо. Нилъер иман гьечӀого нилъер. Иман гьеб жоялъ гӀемер жуйищ къварагӀули. ГьабсагӀат Буйнакскиялда бугеб операционный рукъ дида бихьана. Дун лъиялда операция гьабурав чи вуго грижаялъе. Гьадинго гьесие простой рукъ. Гьадинго гьесие краска бахараб простой рукъ. Буйнакскиялда цо бищун мискинав чиясул батани батиле, батани батилар. Лъица нилъ гьукъун бугеб дор рукъ къачӀаз? Лъица нилъ гьукъун вугеб анкьу-микьу чӀужугӀадан йикӀизе хирург, профессиональный чӀужугӀадан налъе ваххамусун букьухъе хехго операция гьабизе? Лъица гьукъун гьечӀелъ, кӀвар гьечӀо нилъе. Ще, щуго сонаца цебе киве цӀализин вуго юридический. Киве цӀализин вуго юридический. Щиб гьабизе? Рекетал гӀемерлъун дозие цинги законал ахъизе. Гьеб жуйищ бугеб цӀали? Нужеда лъай, цӀали нужер битӀун ине кканани, динияб рагӀадалда гъоркь гьечӀуна, нужедаса гьагал чи рукӀулар. Операция гьабулел рукъу жани дие интерес ккана, гьаб русулъ, гьаб шагьаралда жанивго щун рес гьалдаго чиясухъ балайин. ХӀукуматалъ. Ле, хӀукуматалъ гӀарацги биччан гьабунани, хӀукуматалъе букӀула кири, нилъее къварагӀулареби кири. Нилъее къваригӀунар умумуз вакъфу киб бугеб? Цо ресалдаго час вакъфуги абун хасал чи тӀаме гьаризе. Цо ресалдаго час цо фулан гьабе, цо фулан гьабе. Дозие гӀарац гӀули батичӀони, дов хӀукуматалъ биччараб те дозе аз гьабе. Бевлагури гьабизе. Бевла. Гьабизе къваранани. Гьеб буго нижер нужее бугеб хитӀаб. БичӀчӀанаго нужеда. Гьеб абуна дица дирго эбелалъ вацасда, имгӀаласда. Вас гъос лъулев вукӀана. Жиндирго цо ракьги бичун, юристлъун цӀализе. Неца гъосда абуна, мун гьагав вугищи мун? Юристлъун лъезе кканани, цо хӀукуматалъул жиндирго отдельный закон букӀунин. Сириялда неца цӀалараб сирийский законалъ дие гьаниб щиб кьезе бугеб? Университеталъ цӀалунин абун. ХӀукумат хисухъе хисулел законалги рукӀулин, коммунистазул жодорго демократал рачӀана хисана, азарго батӀияб закон хисана. Дуца тухтерлъун лъейин. Тухтерлъун вугунани, Япониялде аниги дова вуго японцасул добго кӀиго почка, Китаялде аниги добго китайцасул долго цаби. Цинги Россиялде анани добго мукъулукъ. Гьеб бугин дуе универсальный доллар гӀансеб жо дов заманиялъха. Кица кибе хӀалтӀулев гьанчӀеб кагътиде буссани. Дуца гьедин лъе, досдо лъуна зубниклъун. ЛъикӀачӀищха? Пайда бугеб жо гьабизе лъугьине ккола, заманабазул кунчӀабаз ккуккун инчӀого. Гьелъ жакъасеб къоя дир хитӀаб буго, кинабниги мединституталъ цӀалулещинал чагӀазе цӀалулелха. ЦӀалулел. Дол чагӀазе хитӀаб буго, ле, нужеца хасго руччаби хирурглъи цӀал. Хьул буго, рекӀеда жаниб унтилин нилъеда гъоб, нилъее гъоб ине къварана.